Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ala sei fu grontapu kondre e feti nanga COVID, owktu Sranan. Amerkan langa PPE wrokosani so bun fu sma kibri densrefi di e wroko na den ati-oso nanga den difrenti presi pe den e luku sikisma. Disi psa na tapu a dyari fu 's Lands Hospitaal lanti ati-oso na sma di langa den wrokosani gi na ministri fu Gosonta Fersi Amar Ramadin na a ambasadoro fu Amerkan Karen Williams. Na a kba fu a mun disi na ministri fu Gosonta Fersi taki dan Sranan sa kisi wan veld ati-oso pe owktu wan IC afdeling sa de, wan presi so bun pe bun sikisma e go don. Na langa fu den wrokosani disi feni presi a tapu 22 yuni di psa de, na mofo fu na ambasadoro disi da a taki ala ten Amerkan wani langa yepi gi Sranan pe a de fanowdu fu namku fu feti COVID. Na ministeria fu Skoro Afersi sa skoro wan grupu sma fu luku, sabi, si problema di pikin abi nanga bigisma, mishandeling nanga misbruik, wetiman taki. Na skoro disi sa de wan stinga fu na ministeria fu Skoro Afersi nanga Vanguard Community College. Na skoro disi sa waka fu 15 februari di e kon de te nanga 22 februari di e kon de. So den sma sa leri fu kisi ai gi den sortu sani disi, kindermisbruik nanga kindermishandeling, so den kan tapu en biten te den si a sani dati e kweki ensrefi kon. Na ministeria abi na sorgu fu iniwan pikin na ini Sranan na ati, ede nanga ferstan, èn wani tyari en go poti moro hei. Na sabi di den sma di kisi na skoro disi kon kisi, mu prati nanga iniwan presi pe pikin e kisi leri. San psa nanga stroom nanga ala sani di abi fu du nanga dati na ini Sranan meki a no e go leki fa a mu go? Leki fa un sabi kba, dan bun langa lanti e sponsor iniwan sma nanga stroom. EBS e tan leni moni nomo fu tyari a stroom kon, bika a moni di e pai fu meki a stroom no sari, a e kostu moro leki san EBS e kisi na ini sei. Sowan fasi den e tan drai lontu na ini na lontu pe fu sponsor nanga leni moni sondro fu densrefi kan meki wan moni wan bun fasi, fu owktu man drai a bedrijf wan bun fasi, nanga owktu meki den eigi moni fu du san mus du fu meki stroom tori kon moro bun na ini Sranan. Den leni di den leni nanga a sponsor di lanti e sponsor den subsidie so bun e kon broiki moro furu fu meki a bedrijf drai wan fasi, a no e drai ete a tapu a fasi di a mu drai, bika leki san un ben taki a fesi kba, den e si den subsidie, den sponsoring fu lanti nanga a moni di den leni, ala leisi den e si leki wan voorboi fu san den mus kisi. Èn te yu e tan nyan voorboi nomo, ala sponsor di lanti e sponsor nanga ala den leni di den leni na fu bai oli gi den miri di mu tyari a stroom kon, nanga owktu fu bai stroom na Staatsolie fu tyari kon gi yu na oso. A so un sa tan drai lontu nomo efu sani no psa, sani no kenki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.